وذكر الله كثيرا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. وقال تعالى: أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من كفل اليتيم ولغيره هاتان في الجنة. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من نفسه ووالده وماله والناس أجمعين. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. Puja-puji kehadirat Allah Subhanahu wa Taala. Salawat dan salam kepada Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada al, ahli dan keluarga, para sahabat semuanya, dan kepada para alim ulama selalu saja. Moga Allah memberikan kekuatan, maunah, maghfirah, kemudahan dalam setiap langkah. Karena kalau seandainya hana mudah urusan bagi ureuëng nyang penting dalam agama, maka agama nyan juga akan dalam keadaan merana. Kemudian, meutamah-tamah lé Allah Taala kemudahan kebajikan kepada ahli-ahli kebajikan di mana pun ureuëng nyan berada dalam memperjuangkan yang namanya yang hak di ateueh bumoe Allah. Ya Allah Tuhan memuliakan Abu dan kepada bandum gurée-gurée, para alim ulama, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim, dan kepada segenap jajaran pemerintahan yang na di Aceh Timur, dan kepada segenap para jamaah hadirin kaum muslimin, khususnya para panitia kemasjidan yang mulia nyoe dan para pengurus untuk membantu pergerakan yang sangat mulia nyoe. Semoga Allah selalu memudahkan urusan geutanyoe untuk selama-lamanya, baik di dunia dan di akhirat. Kemudian kepada kaum mak dan kaum ayah sidang jamaah subuh yang dirahmati Allah. Maka dalam hal yang singkatnya, izin bak Abu, bak gurée-gurée bandum, nyoe watée geuh meunoe kan meutamah-tamah, meutamah-tamah hi sakét deh. Yang pertama, ya galak deh. Hai galak deh ramé-ramé. Ya deh nama orang. Man nyoe peutheb ngon. Peutheb ngon jamaah. Lôn lakée maaf kalau seandainya nanti ada hal yang kurang berkenan ataupun kureueng paih bak lôn peugah, adakala ada sesuatu yang neuharap tetapi tak tersampaikan, nyoe lôn sedang berusaha sekuat tenaga. Lôn mohon bak Allah, Semoga Allah tidak menjadikan saya salah seorang daripada manusia yang membuat orang lain kecewa. Jadi, susah. Bak tapeuaman ureuëng dalam dunia nyoe susah. Tetapi nyan peurintah. Gét that jai peurintah, meunyoe taneuk peugah hana abéh. Leubeh-leubeh lôn tanyong bunoe, padum minét watée lôn, asai neunyang ka meuhi peungeuh habian piôh ju. Hai, meunyoe lam meuseujid nyoe ka jipiôh, berarti ka peungeuh. Na lé teutreb, ha? Artinya, sehat lôn hana, meutamah-tamah deungon hal-hal nyang laén lom. Lôn keuneuk lakée meu'ah. Hana mangat peurasaan bang. Padahai cit hai, beutôi-beutôi hai. Tapi karena lagée bunoe tapeugah, neumeudoa keu lôn, beu-ék lôn peubuet janji nyang ka lôn meujanji deungon umat Nabi Muhammad, beu-ék lôn teupati, bék sampai roh lôn ingkari deungon alasan syaitan menghantui pikiran lôn. Meunyoe kheun Iblih ka baroe ka, bèk aja ari nyan. Teumayang suboh, u meuseujid, u idi, jineuk keunan di meuseujid. Ha, hai meunan, ha. Ha, sakét-sakét, teumeusawoe dan dipakat ramé-ramé, teudaéh rumoh sakét, sidroe teumeusawoe jeuet dan nyai kheun, sawoe kheun, ikheun lé jén. Bak sawoe ikheun, bak lôn. Rab lôn patéh jén. Hai treb-treb teuga meunyo tapatéh ka hana peue, pih hana meu'oh ngon jih pih. Ha. Tetapi até lôn timang-timang ata nyan kon cit. Lôn mita-mita ceulah di mana ada keukuatan. Ha. Untuk trok lôn jak, meunyo badan han trok. Maka lôn cuba, lôn meurunoe cara lagée nyang ka neupeurunoe lé gurée-gurée, neusah, neufatwa bak punyueng jak beurangkaho bék ilée jak badan, teutapi mé pikeran ilée. Meunyo até ka ijak, peurasaan ka ijak, nyan badan iseudot keudroe. Lagée beurangkapeue cit, lagée geutanyoe beungoh nyoe. Nyoe tanyoe beungoh nyoe tajak keunoe. Nyang peutama buet droe sijuek di ka baroe ka. Ha, ka bunoe ka peue tajak peue bèk, peue tajak peue bèk, ngon di rudo sijuek alam beungoh nyoe tiga hana peue. Nyan na lam peurasaan nyan bacut-bacut sapo. Teutapi kareuna na até cut maséng-maséng, sehingga pikeran laén nyan gadôh. Ha, lagée ureuëng peue-peue laén cit, lagée ureuëng keuneuk meukeuluwarga, bak beu-o siet meutukok leubot, até ka deuh dara barô jeumot keudroe. Pakon? Kareuna até ka item jak. Ini adalah salah satu daripada prinsip nyang neutanom lé Rasulullah nyang neuboh nan deungon hijrah. Ha, pinah droe. Ha, meunyoe tapinah badan kadang hai. Ngon leumoh, ngon meunoe, ngon meudeh. Ha, tapi geuyue pinah pikeran ilée, geuyue pinah peurasaan. Sebelum kamu menghijrahkan yang lain, maka hijrahkan dulu hatimu. Meunyoe até ka item jak, nyan beurangkaho trok. Sabab até leubeh jiôh peurjalanan. Até leubeh mudah bak ijak. Meunan cit lé geutanyoe dalam dunia nyoe, bak beungoh nyoe, tateubiet tajak keunoe, karena ada sesuatu yang geutanyoe harapkan, bukan sekarang. Peue teuma harapan geutanyoe? Semoga Allah memudahkan perjalanan geutanyoe untuk masuk ke dalam syurga. Nyoe keuh nyoe sagai, laén hana. Meunyoe teukeudi taneuk meuseudeukah, tinggai teuka gasien, entak ngon maté teuh hana ikhlas. Tapi bék taingat keunan, taingat kata nyang neupeugah lé Allah Taala, geuyue lawan perasaan. Maka dalam hati ini bermacam-macam makhluk Tuhan nyang neukeubah, nyang jih leubeh raya daripada geutanyoe. Na até nyang geukheun até nurani. Óh lheueh nyan na nafsu, jih nyan iduek lam pueng nyan deh. Beuôk teumpat, neupeuduek man peuet boh, man peuet macam nyan geupeuteumpat saboh lé Allah. Nyawa, inan cit geupeuduek phon. Óh lheueh nyan akal, inan cit geupeuduek. Ubena raya akai, na akai. Lé ureuëng panyang-panyang akai ka trok ijak u langét. Mai tanyoe ureuëng paneuk-paneuk akai ka tawék-wék nibak that. Artinya, akalmu seluas ciptaan Allah. Étna nyang geupeutrok lé Allah, geupeuduek sapat cit. Tarayueng treuk lé geutanyoe, hai taba. Meunyoe ukoran raya badan geutanyoe. Dan ata nyan hana geuyue paksa pih bak geutanyoe keu tatu'oh. Peue sabab nan nyan mantong man peuet nyan latifah rabbaniyah. Artinya, sesuatu ciptaan yang bentuknya halus daripada pandangan, tetapi dia itu sangat neupahami oleh Allah. Maka nibak beungoh nyang mulia nyoe, ilôn juga lôn niet sebagai bukti, lôn peubukti bak droe lôn, nyang bahwa jujur tidak nyang lôn katakan nyoe, nyan berbicara perasaan lôn. Meunyoe teukeudi salah ngon até, nyan kan salah gob, salah droe lôn. Ha. Artinya, lé geutanyoe disinoe, nyoe bak beungoh nyoe, lôn kalon nyang pat meutuléh, memperingati Maulidan Nabi, mencintai Rasulillah bersama para yatim. Lôn kalon keureutah nyan trok bak lôn, berarti nyoe adalah salah saboh beurita bagi lôn. Judulnya, adakah lôn mampu lôn peubuet? Peue han. Maka lôn buktikan bak Allah, lôn buktikan bak Rasulillah, lôn buktikan bak malaikat, walaupun dengan perasaan bermacam-macam keadaan nyang na, maka bak beungoh nyoe, lôn pribadi juga lôn ci pahami di ateueh haba Rasulillah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaika min nafsika wa walidika wa malika wan nasi ajmain." Jangan pernah katakan kamu itu beriman kepada Allah. Artinya, tidak sempurna iman seseorang kalau masih ada yang dia sayang selain daripada Rasulillah. Bék tapeugah droe ureuëng beriman, meunyoe geutanyoe gohlom ék tapeuaman até hanya cinta kepada Nabi Muhammad. Karena selain daripada cinta kepada Rasulillah, han sah. Otomatis meunyoe geutanyoe tacinta kepada Rasulillah, geutanyoe tacintai Allah. Kenapa? Yang memerintahkan cinta kepada Rasulillah adalah Allah. Nyata lazim malazum. Nyai tanyoe ureuëng jak beuet na tadeungoe-deungoe beuet nyan han, tapi han tadeungoe-deungoe. Neupeugah lé Nabi, "Meunyoe mantong na nyang laén daripada lôn, artinya ada yang engkau cintai yang melebihi daripada engkau mencintaiku, maka imanmu itu akan dipertimbangkan." Nyang geupeugah yadkhulul jannah majanan, masuk dalam syurga secara percuma bagi orang yang selamat imannya, adalah orang yang mencintai Rasulullah juga secara majanan. Arti majanan, tanpa paksaan, datang dia dengan sendirinya, dan dia tidak akan pernah hilang untuk yang selama-lamanya. Jadi, lé geutanyoe bisa menjawab, ék tajaweueb keudroe teuh. Dubna sayang tanyoe keu Rasulullah. Makna sayang kepada Nabi, artinya mencintai apa yang dicintai lé Rasulullah. Lagée geutanyoe tajaga harta ureuëng chik, geupeugah lé mak, geupeugah lé ayah, aneuëk meutuwah nyan kajaga beugét. Kupét mata, kukab igoe, sapeue han kubloe, kukeubah keu kah. Meunyoe gadôh aneuëk meutuwah meulimpah weueh ku. Kucut-cut. Lôn pusom-pusom, lôn ikat-ikat. Lôn keubah bak saboh teumpat. Nyoe keu nyoe aneuëk meutuwah kujok keu kah laén that. Sehingga na ureuëng bak sayang that keu keuneubah nyan, bak sayang that keu ureuëng chik, beutôi-beutôi geukeubah. Walaupun ureuëng chik ka geuwoe bak Allah, walaupun ureuëng chik ka hana lé, ata nyang geukeubah nyan mantong geukeubah, karena nyan kenangan. Kenangan terindah karena hék that bak geumita. Nabi geutanyoe, sayang keu geutanyoe, geutanyoe lawét nyoe baru tapeugah cinta kepada Rasulillah. Nabi gohlom lahé tanyoe meugeuteupat gampông teutab. Tetapi ka lheueh geugambarkan lé Allah, ka lheueh neupeugah bak Allah, lé Allah Taala bak Muhammad, yang bahwa ada masa yang panjang yang Aku simpankan dunia ini untuk masa usia umatmu, wahai Muhammad. Bak saboh uroe Nabi neuklik sebagaimana nyang ka geutanyoe pahami. Nyang ka lheueh geutanyoe deungoe-deungoe. Baka Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, menangis Rasulillah sejadi-jadinya. Neuklik Nabi musôk-musôk, soe nyang tanyong hana neujaweueb-jaweueb. Nyang na ie mata breb-breb rhot, bulut ija nyang na bak badan Rasulillah. Para sahabat hireuen, soe nyang peuseungab hana seungab Rasulullah. Pajan keujadian nyan? 1400 thon nyang ka u likot. 1400 thon nyang ka u likot, gohlom pat-pat geutanyoe nyoe, tapi Nabi ka neumoe. Neujak sahabat neutanyong, "Ya Rasulillah, limaza tabki? Kenapa kamu menangis, ya Rasulillah? Peue teuma na masalah droen ka neumoe?" Nabi teutap neuklik. Dudoe neupeugah Nabi, "Ishtaqtu li ahbabi, aku rindu. Teuingat lôn, aku mencintai kekasihku, aku merindukan mereka." Neukheun lé sahabat, "Ya Rasul, alasna bi ahbabika? Adakah kami ini bukan kekasihmu, ya Rasulullah?" "La," Nabi, "anta ashabi." Kon ureuëng droen, ureuëng droen sahabat lôn. Tapi cinta lôn kon ureuëng droen. Ureuëng droen sapat ngon lôn. Nyang lôn maksud nyoe kon ureuëng droen. Meunyoe kon kamoe, ya Rasulullah, siapa? Soe cit, ya Rasulullah, ureuëng nyang droen cinta nyan? Pat makhluk nyan? Neupeugah lé Nabi, "Man hum?" Mereka yang aku tak tahu mereka itu di mana. Uroe nyoe lôn gohlom lôn tupat pat ureuëng nyan, tapi Allah Taala ka lheueh geupeugah bak lôn. Susah lôn watée lôn ingat, awaknyan sayang that-that keu lôn. Sedangkan ilôn lôn bri gaséh sayang keupada ureuëng nyan hana trok lôn. Nyoe bak lôn ingat-ingat nyoe susah lôn. Aku terlalu mencintai mereka. Ha, geuduek lé ureuëng nyan, geuteubiet. Maka bak beungoh nyoe, hai syedara meutuwah, mak dan ayah mandum geutanyoe, marhaban biwasiati Rasulillah. Pertahankan nyang ka geutanyoe peubuet. Kita datang ke sini bukan karena siapa-siapa, tapi kita datang ke sini karena kita menerima wasiat Rasulillah. Peue wasiat Nabi? Aqimis shalah, as-shalah, jangan tinggalkan salat. Jadi, tanyoe teuingat seumayang, an-nisa, an-nisa, wahai para perempuan daripada umatku, jaga dirimu. Ya inong-inong jaga droe, ya agam-agam jaga keluarga, nyang ka beurakal jaga sembahyang. Ta'allum, belajarlah supaya kalian paham. Meunan neupeugah lé Rasulullah. Maka lé geutanyoe harus bangga, percaya diri, beupede geutanyoe. Peue beupede geutanyoe? Marhaban biwasiati Rasulillah. Selamat datang, wahai para tamu undangan yang kita datang ke sini pada hari ini, datang dengan wasiat Rasulillah. Peue wasiat Nabi? Nabi neuwasiat bermacam-macam wasiat. Arti wasiat nyan keuneubah. "Ittaqullaha haqqa tuqatih." Beuyö keu Allah beubeutôi-beutôi yö. Kiban makna beutôi-beutôi yö? Ibadat keu Allah Taala bèk tuwoe-tuwoe. "Wasykuru wa la takfuru. Wa'budu wa la ta'su." Beuribadat, bèk tamaksiat. Taat, bèk maksiat, nyan wasiet. Óh lheueh nyan neupeugah lé Rasulullah, syukur nikmat, bèk taingkar. Óh lheueh nyan neupeugah lé Rasulullah, "Bersifatlah kamu punya nilai kasih sayang antara sesama kamu." Rasulullah terlalu sibuk bak memikirkan umat sehingga hana geureumpok peutimang alamat droe keudroe. Óh watèe Allah Taala neukalon, neukalon lé Allah Taala di ateueh cinta Rasulullah kepada umat, pernah ata nyoe nyang tapeugah nyoe teubaca, meunyoe taneuk baca, na bacaan jih. Kitab atawa ayat Al-Quran nyang neuterjemahkan panjang lebar lé salah sidroe aulia Allah, Syekh Abdul Wahab Asy-Sya'rawi. Rasulullah pernah bak saboh uroe geutawarkan lé Allah, "Wahai Muhammad, lôn kalon gata begitu sibuk dan begitu sangat memperhatikan umat-umat kamu. Dubna na sayang gata, Muhammad, kepada umat gata?" "Sayang lôn that-that, ya Allah. Pakon? Karena ureuëng nyan neukeubah bak lôn, ya Allah. Ya lôn that-that, ya Allah, salah bak lôn peubuet." "Hana salah, Muhammad. Hana salah, kalau lôn kalon hana salah. Gata beutôi-beutôi tasayang keu umat gata." Sibok na Nabi, i donya kan sibok, uroe kiamat leubeh lom. Tanyoe teungku enteng-enteng mantong, na sibok, biasa mantong. Masalah aneuk tanyoe jak lôb lam nuraka, hana masalah deh. Kalau ka jua na bubuk. Jadi tanggong jaweueb geutanyoe cit tan. Lheueh tamita péng tula caloe, tabi bu, tabloe barangkapeue keu aneuk, óh watèe dudoe, riaba teuh aneuk meutuwah nyan jipajoh lé apui. Ureuëng syiek macam apa geutanyoe? Lheueh tabloe makanan tatagun uroe malam, watèe ka rayeuk, ka tumbon, ka simban, tajok keu rimueng. Kiban makna tajok keu rimueng? Tajok keupada musoh. Nyang abéh ata geutanyoe hana teungeut uroe-uroe malam, meupikiran watèe jih susah. Geutanyoe meutamah susah daripada jih. Susah droe tatakana bak tapeuglah susah aneuk meutamah brat teulok. Tetapi geutanyoe tidak pernah merasa susah watèe taingat aneuk geutanyoe jeuet keu asoe nuraka. Hana teubayang geutanyoe. Watèe aneuk geutanyoe nyan iteubiet lam donya nyoe tanpa iman, nyang beurmasalah geutanyoe. Nyang tateupeue peusalah gob. Allah Taala hana geupeusalah gob, droe teuh geupeusalah. Karena geupeujok aneuk lé Allah, "Ittaqullaha haqqa tuqatih," ata tapeugah bunoe yö keu Allah, ata nyan tapeugah, Allah geupeugah bak geutanyoe, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Bak yah geupeujok aneuk, bak lakoe geupeujok peurumoh. Watèe ka hana ureuëng laén nunggu, nyan barô keunong ateueh nama umum, artinya orang yang tahu dengan persoalan. Maka lôn ateueh nama pribadi lôn. Bak beungoh nyoe, lôn jak, lôn keuneuk jak peugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn sayang lôn keudroe. Ya Rasulullah, sayang." Neupeugah lé droe, "Ya Rasulullah, sambong silaturahmi, lôn jak, ya Rasulullah." Hana payah lôn ceritakan pakiban nyang sebenar keadaan. Tetapi saya tidak mau menjadikan satu alasan, karena alasan nyan gohlom teuntèe tepat sasaran. Tuboh sakét memang neubri lé Allah, tetapi lidah lôn gohlom sakét. Lôn coba lôn pergunakan nyang tinggai, walaupun terkadang-kadang ata nyan han iteurimong lé akal. Peue sabab? Karena udeb dalam donya nyoe teungku cuma siat. Na amanah nyang na bak geutanyoe geukeubah lé Allah. Neuyue peugah ata nyan bak Rasulullah, "Ya Rasulullah," karena terlalu sayang ka neupeugah. Watèe geutawarkan lé Allah Taala bak Nabi Muhammad, "Meunoe mantong Muhammad, Masalah umat gata kan, nyoe lôn pulang keu gata aju. Soe nabi laén nyang geutawarkan lé Allah? Artinya, nabi mantong nyang tukang kheun meunyoe keu geutanyoe. Meunyoe keu geutanyoe, nabi mantong tukang peugah, "Idroe ka tamong syeuruga, idroe ka bék ilée." Geubri hak peunoh, dan ata nyan na gambaran dalam Al-Quran, "Wala saufa yu'tika rabbuka fatarda." Tabaca tanyoe ata nyan. "Apapun ayat yang kamu kerjakan, Muhammad, aku izinkan." Meunyoe memang nyang seunang, nyang seunang gata Muhammad, lôn peuizin, neupeugah lé Allah. "Rabbuka, aku Tuhanmu, fatarda, lôn ridha." Nyan Allah Taala ka awai ka geupeugah bak surat Wadduha. Kiban taneuk peugét keu umat gata, lôn pulang bak gata Muhammad. Lôn ka lôn kalon, dubna sayang gata, dan gata hana mungken takhianati umat gata. Neujaweueb lé Rasulullah, "Ya Allah, bék ya Allah. Lôn nyoe neuutus. Aku ini muhaddis. Lôn nyoe baharu. Engkau menjadikan daku sebagai pelindung bagi mereka." Neupeuna lôn, ya Allah Taala, untuk neuyue peutimang ata nyang neuamanah lé Droeneuh. Sebagaimana nyang ka neupeugah, "Arsalnaka rahmatan lil alamin." Lôn nyoe, ya Allah, cuman saudara bagi umat-umat lôn. Arti saudara peue? Lôn ajak mereka beriman, mereka menerima iman. Meunyoe secara kehidupan, kami adalah saudara. "Innamal mu'minuna ikhwah," sesama orang beriman adalah saudara. Sedangkan Engkau, ya Allah, yang menciptakan persaudaraan. Gaséh sayang sebenarnya milék Droeneuh. Neuyue jok bak lôn, ata Droeneuh cit. Lôn takot, ya Allah, han timang, karena lôn nyoe manusia. Walaupun, ya Allah, Droeneuh ka neubri hak keupada lôn, teutapi nyang lôn jok nyoe, ya Allah, takot han saré treuk. Ha, meunan neupeugah Nabi. Saré hana saré ka lôn pulang bak gata Muhammad. Lôn mohon, ya Allah, bék meunan, ya Allah. Meunoe mantong. Masalah umat lôn nyan hamba Droeneuh, neuuroh lé Droeneuh, ya Allah. Ilôn lôn peubuet nyang neuyue mantong. Dubna lé Allah neutawarkan, i Nabi teutap hana neucok keuseumpatan. Maka nyan ata nyan ata neujok lé Allah. Keu geutanyoe faedah putra. Bék sok tau. Bék lé geutanyoe na mah BO sa habéh lé. Padahai ata ijok igob mé u ngon budok. Kon meunan, kon meunan Allah Taala geutawar keu Nabi. Nabi geuteurimong tawaran bak Allah, kon makhluk ngon makhluk. Allah Taala nyang jok. Dudoe neupeugah, "Ya Allah, gaséh sayang nyang na bak Droeneuh abadi. Droeneuh, ya Allah, dawam, Engkau baki. Droeneuh, ya Allah, ata nyang na bak Droeneuh nyan hana berkurang, sedangkan nyang na bak lôn nyoe, lôn nyoe insan. Saya ini ciptaan. Sesempurna apapun yang saya berikan, tetap nyan konteks jih adalah pengadaan." Nyang nan peungadaan han göt timang. Kon curahan. Meunyoe curahan, langsung dari droe Allah. Maka sejauh manakah kita telah paham dalam hal nyan? Oleh karenanya, lé gurée geutanyoe Al-Habib, Imam Al-Arif Billah, Qutubud Da'wah wal Irsyad, Habib Abdullah bin Alwi bin Muhammad Al-Haddad Hadrami, Waliullah Al-Yamani, igém peue neupeugah. Watée neubri naseuhat kepada para sahabat-sahabat, kepada ahli keluarga, kepada murid-murid, dan catatan-catatan nyang gobnyan peugah nyan, naseuhat gobnyan dibukukan. Neupeugah bak geutanyoe, "Wahai orang yang bercita-cita masuk syurga, jangan tertipu dengan cita-cita manismu." Arti jih peue, le that hal teungku nyang peureulée geutanyoe perhatikan dalam kehidupan nyoe. Nyoe lé geutanyoe tateubiet jiôh-jiôh, jiôh-jiôh tajak. Mungkin nyang paleng jiôh beungoh nyoe lôn. Ha? Ha, nyoe di antara jamaah, meunyoe untuk beungoh nyoe, tapi beungoh nyoe toh. Ha. Lôn, Dari Bireuen. Lôn beudôh lôn jak keunoe. Berharga tidak nyang lôn peubuet nyoe? Hana. Na yum bak Allah? Ha. Nyan untuk neujaweueb. Memang sah tapeugah, maksiat kita tak terganggu ketuhanan Tuhan, ibadat kita juga tak menaikkan derajat Tuhan. Beutôi. Allah Taala hana mudarat ngon geutanyoe peubuet maksiat. Dan Allah Taala hana sehat ngon geutanyoe ibadat. Hana seunang Nabi. Pakon meunan? Meunyoe teukeudi lagée nyan kon Tuhan meupeungaruh ngon keuadaan. Tapi beutateupeue, dosa yang kita lakukan memang tak berbuat mudarat kepada Allah. Keu geutanyoe ureuëng peubuet desya, meukarat teungku. Ha, bék lagée haba ureuëng hana sipakai. Alah, peue teuma tajak seumayang jamaah, meunyoe keuneuk keuheundak lé Allah Taala tamong syeuruga. Adak hana seumayang kan tamong cit. Sang-sang ka lheueh geumusyawarah Allah Taala ngon gobnyan uroe nyan. Ha, dia geupeugah haba gobnyan, tinggai gob. Imum-imum Syafi'i tinggai likot. Imum Syafi'i han trok pikeran keunan. Mangkan kat-kat keu malem gobnyan. Ayat-ayat na, "Innallaha yaf'alu ma yurid." Allah Taala geupeubuet peue nyang galak. "In yasya' yarhamkum wa yasya' yu'adzibkum." Meunyoe geuneuk tulông lé Allah Taala barangkasoe jeuet. Geuneuk peutamong dalam syeuruga soe galak Allah, peutamong lam neuraka soe nyang galak Allah Taala. Mai droe peue neukira, hai droe ku, kira-kira aju droe ku, kira ureuëng geupeutamong. Sabab nyoe geuneuk peutamong pih jeuet cit. Putôh tauhid, seumayang tan. Até tapakat karu ngon geutanyoe. Nyan geukheun, peue geukheun? Meunyoe neutuléh dalam kitab nyang mulia nyoe, ha, meunyoe neutuléh dalam kitab Nasaih Diniyah, nasihat-nasihat agama nyang neubukukan lé para murid-murid gobnyan, itu geukheun tamannil maghrur. Cita-cita yang tertipu. Artinya perkataan, cita-cita boleh, tapi salah. Pakon? Han sép alasan. Yang sebenar kejadian, siapa yang berbuat salah, Allah Taala ka lheueh neupeugah, orang yang berbuat jahat, balasannya adalah kejahatan. Karena Allah Taala na keadilan. "Innallaha la yukhliful mi'ad." Ayat kon sikhan-khan dalam Al-Quran, tabaca beuhabéh-habéh. Maka dalam hal nyoe, dalam perkara nyoe, ilôn sendiri lôn peugah nyang bahwa, "Ya Allah, lôn kon pengkhianat." Artinya, saya sedang berusaha bék jeuet keu pengkhianat. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin," kehancuran dalam agama karena banyaknya pengkhianat. Pakon kafé-kafé uroe nyoe meutamah beuhe untuk ipoh ureuëng Islam, ipeuhina Nabi Muhammad lé karu lagée nyoe? Karena geutanyoe ureuëng Islam pih hana tem bela. Geutanyoe umat Nabi Muhammad tenang-tenang sahaja. I kafé cit nyan tugaih, meunan peurintah haji teurimong bak Iblih. Man sigoe-goe ka igeureuta lé, ineuk ngieng pakriban. Oh, na ureuëng jak peugah, "Meunyoe na nabi hana beungéh geuh." Hai, nabi geutanyoe umat. Bék lewat saleh, hana pat dong. Tilewat saleh salah. Rasulullah, ha, beualée ureuëng, beualée ureuëng Rasulullah. Nyang meunyoe teukeudi na ureuëng thot gobnyan, teunak gobnyan, kheun keu gobnyan, rhom gobnyan, dilanya gobnyan, geupeumaáh. Bahkan Nabi neupeugah, "Ya Allah, bék neuazeueb awaknyan, awaknyan hana salah, hana ituri lôn, ya Allah. Meunyoe na sayang keu lôn, sayang keu jih, ya Allah, neubri hidayah." Rasulullah ka beutôi ku. Ci teunak Nabi keu Saidina Ali, putôh punyueng that. Ci kheun keu Nabi keu Saidina Ali. Kon kareuna meulintée geuh, ka lheueh Saidina Ali hana jadeh geupoh kafé kareuna pribadi. Na kafé bangai, jak rudah babah ateueh Saidina Ali. Dalam peperangan, geuneuk tak lé Saidina Ali. Ipeusak hom, ibeudôh teuka han ék lé. Keukuatan tinggai, én rudah i babah. Nyan dubnan tok tiga, tapi teutap ilawan, iarah droe. Ikabom-kabom ie babah, irudah ateueh muka Saidina Ali. Geucok peudeueng, geuceulok lam sarong. Hana jadeh geutak. Geuhôi awak laén geuyue tak ban. Geutanyong, pakon Ali hana that, nyan duek dihina droeneuh, hana ikhlas ku. Hana payah kupoh jih maté. Tapi meunyoe kutek-tek jih uroe nyoe, teutap jih hana beudôh. Sit ka bunoe ka keuneuk poh. Hana kurumpok tak bunoe. Meunyoe kutak inoe gara-gara iludah babah di muka lôn. Han geutem Saidina Ali, rugoe tak hana phala. Rupa jih agama bak agama. Tajak bela droe óh watée ka meukarat, meusidom bak ié keumeunang teuakai. Geutanyoe barô tampép-pép kan, teuka keunong rhueng geutanyoe, teuka lia rhueng geutanyoe, ka iplé, ka iculok marcun lé igoe geutanyoe, nyan barô meumpép-pép. Nyoe teukeudi nyan na, hana keunong geutanyoe, hana keunong keuluwarga tanyoe. Soe nyang deuk, deuk ju. Soe nyang susah, susah ju. Soe nyang éh lam ujeuen, éh ju. Nyoe reudôk-reudôk lé nyoe, nyoe ureuëng, lé ureuëng gasien-gasien hana geutanyoe meujak pih. Hana masalah geutanyoe. Ban ka hana keunong syara geutanyoe, ka peugah haba. Ka peugah status. Ka pulan, ka pulin, ka meunoe, ka meudeh. He, ha, lagée asée peulacak dah peugah droe teuh. Iba lagée asée peulacak, ya. Hai meunoe, peugah asée peulacak, nyan teuh tabimpui singa. Nyan hana, po-po idroh. Hana ya turi barang-barang gapo jih. Tanyoe nyoe kon nyan ku. Geuyue seumeudroh geutanyoe. Setiap saat, jadilah kamu penjaga syariat Allah. Beujeuet geutanyoe ureuëng nyang bela, nyang geuyue bela lé Rasulullah. Beujeuet geutanyoe ureuëng nyang sayang, nyang geuyue sayang lé Rasulullah. Di antara gaséh sayang nyang geubagi-bagi lé Rasulullah dengan aneuk yatim dan fakir miskin, dan dengan hal-hal yang lain. Nyang ata nyan geutanyoe pahami dan geutanyoe maklumi. Lôn bak beungoh nyoe sangat-sangat banyak-banyak beuterima kasih keupada ureuëng droeneuh nyang ka neubantu lôn. Kon lôn uroe nyoe bantu ureuëng droeneuh, ureuëng droeneuh bantu lôn. Putra nyang kamoe bantu droeneuh, Nabi, ya? Hai kon lôn mantong, meunyoe bak ayat bunoe, "Fadzalikal ladzi yad'ul yatim." Pengkhianat dalam Islam ureuëng hana sayang keu aneuk yatim. Soe-soe nyang Islam, geuyue sayang mandum. Pat nyang na aneuk yatim, geuyue angieng kalon, ubé ék tapeutimang. Nyang bék geutanyoe han tatem peuaman. Aneuk yatim na beurangkapat. Ilôn lôn ci pham, dang-dang meuninggai lôn ubé-bé ék, dan putra nyang jeuet tapeubuet. Sabab geuyue peubuet mandum gohlom teuntée ék tapeubuet. Buet sipue mantong tapeubuet, tapi beujeuet keu buet. Kiban hi jeuet keu buet, na tapeubuet, jeuet keu buet peue han. Nyoe uroe nyoe ka taseumayang, hasil daripada teubiet geutanyoe seulama safari-safari nyoe. Apa yang nampak daripada safari itu dalam kegiatan hari-hari ini? Karena göt geutanyoe, Islam nyang na bak geutanyoe, na göt ka Islam bak geutanyoe peue hana? Sejauh mana kamu telah memahami agama Allah? Kon bak tateubiet siat saboh tajak jamaah ngon. Kon, ka inan. Meunyoe inan nilai, meunyoe inan nilai, berarti Nabi na neupeugah, "Walakinnallaha yanzuru ila qulubikum." Hana peureulée adeueng. Tateubiet beungoh nyoe, tajak jiôh-jiôh, tajak keunoe. Tateubiet daripada seumayang, putra na keujadian bak geutanyoe. Artinya, nyang neupeugah lé cot Rasulillah, tujoh Nabi cot nyan, aneuk daripada Saidina Husain, Zainal Abidin. Kalau kamu ingin melihat agama seseorang, maka lihatlah bagaimana dia memperhatikan lingkungan antar sesamanya. Inan teungku göt hana göt Islam tanyoe. Até tangieng ureuëng susah, na susah até tanyoe. Sabab hadis mandum na, na hadis zahir, na hadis batin, na buet pribadi, na buet nyang kon pribadi. I Nabi, para sahabat, jamaah hana neutinggai-tinggai, neuwoe inan, ho jak. Dari hasil geutanyoe taputoe droe ngon Allah, Allah neupeulahé beureukat, udeb tanyoe nyoe beumanfaat. Keu soe manfaat? Kon keu droe teuk, keu gob ilée. Meunyoe ka manfaat keu gob, barô na manfaat keu geutanyoe. Meunan adat tabiat nyang neupeusabab lé Allah. Takalon, tatabeuet lagée nyan. Geutanyoe tabeudôh tajak jamaah. Geutanyoe na tapuasa sunat, dumpeue na, tabeuet Quran na, tameuseulaweuet na. Até pakriban ka. Watée tangieng ureuëng susah, na meuri aloh-aloh teuh. Meunyoe teukeudi até tangieng ureuëng susah, mantong na lam até tanyoe beukeumah hai keudeh. Nyan nggu, seumayang suboh hanjeuet lé sigoe, nyang saboh watée, meunang dua. Berarti hai teupeugah meunoe, na seumayang nyang geulompah sehingga hana paih udeb teuh. Berarti na suboh nyang payah kaza kadang. Ataupun na watée-watée peulaén nyang payah tapeutimang lom, payah takalon keulayi. Maka nilai gét hana gét geutanyoe teungku bak buet siuroe-uroe. Seumbahyang hablum minallah. Udeb akhlakul karimah nyan hablum minannas. Maka bak beungoh nyoe tacok aneuk yatim tamé keunoe. Ilôn atas nama pribadi berterima kasih. Andai kata meuteumé hana neumé lé ureuëng droeneuh, lôn sidroe lôn, karena ilôn juga lôn peugah droe beriman, lôn ureuëng Islam, umat Nabi Muhammad, lôn kalau lôn peugah, han akan lôn berkhianat. Kalau seandainya lôn khianat, lôn mohon bak Allah Taala beugeupeumaaf. Kan hana pengkhianat na nggu. Fitnah pengkhianatan bak geutanyoe. Ulôn tanyoe ureuëng biasa. Arti pengkhianat berbuat salah, berbuat dosa. Hana sayang keu fakir miskin, nyan pengkhianat. Fawailul lil musallin. Kiban hi fawailul lil musallin, alladzina hum an salatihim sahun. Ureuëng cok-cok watée seumayang huwoe u luwa. Seumayang suboh, até suboh. Tapi geubeudôh kan? Ka luhô, geusengaja. Nyan pengkhianat. Nyan keuh gara-gara buet-buet lagée meunan, Islam nyoe reuloh keudroe. Karena kita telah mengkhianati janji dengan Allah. Ka lheueh takhianati janji dengan Rasulillah. Ata nyang mulia bak geutanyoe, han teutueng, hinalah geutanyoe. Maka neucok aneuk yatim neumé keunoe, nyoe, i ureuëng droeneuh lôn payah lôn peugah, terima kasih, alhamdulillah. Rayeuk-rayeuk that lôn lakée terima kasih, nang ka jeuet malée lôn. Meunyoe ureuëng droeneuh peugah, terima kasih keu droeneuh Abiya, dari Jeunieb neubeudôh neujak keunoe. Neujak peungon kamoe, nyoe salah. Lôn nyang payah lakée terima kasih. Peue sabab nyang ka teungoh lôn niet uroe nyoe neumeudoa beu lôn peubuet. Paleng kureueng, seulama jeuet ilôn dalam dunia, taneuk jak mandum pih han seb umu. Tapi bék tapeuhabéh umu ngon hana tajak. Lôn keuneuk bileueng aneuk yatim, aneuk yatim inoe i Aceh nyoe ilée, bék tapeugah paleng. Aneuk yatim i Aceh nyoe padum droe. Yatim piatu, fakir miskin, padum droe. Man kan bileueng ka dari thon nyang ka u likot. Nyang kaya han tem jak bak thon. Nyan sabe lôn telepon, lôn WA, lôn telepon, lôn tanyong, meunyoe teukeudi kana data neupeuleumah. Watée meurumpok teutap lôn piôh, kiban nyang jeuet lôn piôh. Putra nyang mungken, paleng kureueng lôn jak bi saleuem, lôn amah Syam teuh. Pakon? Karena Rasulullah adalah yatim. Nyoe uroe nyoe taperingati Maulid Nabi, ya. Uroe nyoe taperingati uroe aneuk yatim. Bék hana muphom uroe. Memperingati, mengenang kembali Rasulullah terlahirkan dalam keadaan yatim. Hana ayah geuh. Kesedihan yang lewat batas, beutôi-beutôi sedih. Bak umu 6 thon, Rasulullah meuninggai mak neuh. Kiban hi keujadian meuninggai dalam lumueng Rasulullah. Bulut muka Aminah ngon rhot ié mata Rasulullah. Nabi geuneuk tanyong bak Aminah, "Peue sakét neuh mak?" Hana geutanyoe tanyong. Hék that, susah that. Adak nyan tapeugah masalah nyoe kan, meutamah susah dan tatanyoe peugah. Tapi hanjeuet han peugah, payah peugah. Supaya kita sadar. Dubna Nabi berjuang dalam keadaan yatim piatu, hana geuteumiké peue laén, tanyoe beuglah bak neuraka. Maka dalam hal nyoe, bék takhianat-khianat lé. Bék lé tapuih mata Rasulullah, bék tapeumalée Nabi teungoh uroe kiamat. Di tapeugah tanyoe umat Nabi nyang dahom ngieng pih, bék lé syara meutuah. Dan lôn yakin, ureuëng droeneuh hebat-hebat. Hebat, alhamdulillah, hebat. Makanya watée geupeujak jamé, watée geuneujak ureuëng droeneuh keudeh, lôn keuneuk tulak malée lôn. Malée peurasaan lôn. Walaupun ikheun lé keuadaan, ureuëng nyoe geupeugah, "Abiya, bék neupaksa." Beuklam Teungku Saipul tak si. Di teungoh pintat. Cuman tika lôn kalon manyak nyan sehat, lôn beu, lôn man mi sehat lé bacut. Bleuet, putra bleuet, pikeran hai tem teungeut. Meuninggai mak Rasulullah lalu mueng tu. Nyan teungoh Aminah mata ka mak bukon muka krot karena bak geupeuteun sakét dalam perjalanan tika hék dah. Lelah. Watée nafah Siti Aminah ka keuneuk-keuneuk abéh, Rasulullah geukalon tapi hana geuteupeue peugah. Ummul Aiman tidak bisa berbuat apa-apa. Aminah neutôb mata lam lumueng Rasulullah. Sidroe aneuk yatim umu 6 thon meuninggai mak dalam lumueng, kiban peurasaan mak meudoa. Han tadong bayah engko, dubna seudeh Rasulullah han tadong bayah. Geujak gak saweue kuburan yah, até geuwoe meuninggai mak geuh dalam perjalanan. Ngon pembantu geuwoe. Geuklik Abdul Muttalib. Sang-sang deungoe Ka'bah. Geucrok Abdul Muttalib. Hana geuteu'oh bayah peurasaan cucoe. Nyoe keuh cucoe nyoe nan geuh Muhammad. Nyoe nyang tanyoe peugah nyoe cucoe Abdul Muttalib Muhammad, yang dia sangat sayang dengan fakir miskin. Beliau sangat sayang dengan anak yatim, beliau sangat sayang dengan siapa saja. Maka nampakkan cinta itu dengan bukti nyata. Buatlah sebisa, bék takhianat, bék tapeusingoh-singoh, bék tapulusa-lusa. Berbahaya meunyoe andai kata geutanyoe bercita-cita masuk syurga tapi tidak bertobat. Perbaiki akhlak, saling memaafkan antar sesama, bék na lé dendam antar sesama insan, bék lé tameudawa dengan para tetangga. Jadikanlah persaudaraan nyang ka lheueh neuciptakan lé Allah, persaudaraan nyang ka lheueh geupeugah lé Rasulullah, bék trok bak geutanyoe teungku tapeuringek jamaah. Kiban tapeuringek jamaah, gadoh tameupeusalah-peusalah. Nyang cok boh mirah, gob. Musoh, musoh. Buet nyang meudawa bak tahanam peucah donya nyoe titiat. Hana treb bak nyoe geutanyoe pasti akan tawoe bak Allah. Hana treb bak nyoe geutanyoe pasti akan mandum menghadap dengan peue atra nyang ka lheueh tapeulaku di hadapan mahkamah Allah. Hadirin, waduh. Ha? Hadirin kaum muslimin, para jamaah yang dirahmati Allah. Ya, sekali lagi banyak-banyak terima kasih ureuëng droeneuh, keu ureuëng droeneuh mandum, pada Abu, pada doa-doa ureuëng droeneuh, nyang ka na meudoa pada kamoe beuseulamat dalam perjalanan beutrok keunoe dan nyang ka trok talangkah. Dan mantong lôn lakée doa bak ureuëng droeneuh, karena nyoe baru siteungoh perjalanan. Na rencana peutrok lé Allah, nyoe peutrok lé Allah. Inoe lôn lakée idin, lôn lakée idin inoe. Lôn jak ukeue bacut treuk, karena eunteuk malam na acara santunan para yatim, piatu, aneuk fakir miskin, secara serentak nyang neupeugét lé syedara geutanyoe, ureuëng Aceh Sepakat nyang na di kota Binjai. Jadi nyoe menuju Medan. Tameudoa bék na halangan, beusehat. Walaupun ada barangkaban, udeb lam donya nyoe memang teungku siat, geuyue peutheun-peutheun. Na susah tanyoe lagée nyoe, susah ureuëng laén-laén lom. Maka nibak beungoh nyoe, lôn berharap, sangat berharap. Artinya, taimplementasikan, taci nampak dengan jiwa, pikiran dalam kenyataan. Kita sayang dengan apa yang disayangi oleh Rasulullah. Nabi han deungon meunyo geungieng umat na susah. Meunyo tanyoe hana susah umat Nabi Muhammad bermasalah, leubeh-leubeh teungku, nyoe na lôn peugah bak droeneuh, hana beungoh nyoe tapi hana masalah. Dan nyoe ka lôn peugah berarti lôn tuntut. Oh, lôn tuntut, hai, jeuet lah tuntut sabe-sabe syedara. Nyoe meunyo teukeudi hana persiapan, hana masalah, cuman na perwakilan inoe, na BMU, lôn nyoe nyang teungoh brat pikiran lôn. Na meudoa bagaih selesai, ngat phui lé sileupih, walaupun na masalah laén lom. Sama-sama tameudoa-meudoa, tameubantu-bantu. Na rumoh dua boh nyang teungoh kamoe neuk geurak, tapi gohlom bergerak. Tapi bèk beugöt. Lam uroe nyoe, meunyo na péng, uroe nyoe bèk tapeugöt. Rumoh Mualaf di Labuhan Haji Barat, Abdya. Na mualaf dua boh keuluwarga, takheun dua boh keuluwarga, kareuna mualaf peurtama, aneuk mualaf nyoe meukawen u Aceh Selatan, hana teumpat tinggai, iduek bak jambo gob jok bak binéh jalan, bintéh, kon, papeuen, tapi bleuet teumpat geukeubah aneuk pala ureueng. Bak sangking brat-brat susah, kamoe musyawarah ngon ayah, idéh di Jeunieb, kamoe mohon bak media Serambi untuk geumediasi siat, artinya geubri beurita resmi dan ka lheueh geupeugah beurita penggalangan donasi. Barô na péng teungku 60 juta nyan beuklam. 64 juta leubeh kureueng, peureulée péng 116 juta. Keupeue? Keu rumoh mualaf nyoe. Nyoe ka meukarat, pikeran lôn ka meukarat bacut. Ha, nyan ka lheueh tapareksa idéh sabab nyang bèk na nyang meunoe. Nyoe berarti hana muphom tapeugah ngon kon. Ma biya keupeue tapike lé geutanyoe man jiôh that, ma ureueng sagoe nyan ho ka. Ma geutanyoe ho teuka. Ka jeuet geutanyoe lewat. Ha, mualaf nyan milik bersama, lagèe milik aneuk yatim, ureueng gasien nyan milik bersama. Tameutulông-tulông, tameubantô-bantô, meunoe lah nyang kira-kira nyang taneuk peugah. Meunyoe teukeudi, meunyoe mungken, meunyoe na péng sajan beungoh nyoe tapeusapat, meunyoe hana, neupeusapat ilikot nyoe. Ha, sira neuteubiet eunteuk ubena, sira tameuteubiet-teubiet, tapeuduek aju eunteuk tabileueng dub nyang meurumpok. Dub nyang meurumpok. Ha. Seumoga na ureueng tem tanggong jaweueb, peureulée péng teungku leubeh siteungoh treuk, sabab payah bloe tanoh-tanoh. Hai mungken na peurtanyaan, pakon ma biya 116 juta peureulée péng? Biasa inoe 60 juta goe tapeugah rumoh, lagèe rumoh beuntuk lagèe nyoe, mi awai-awai 30 goe tapeugah-peugah daerah nyoe. Nyoe tapeugah rumoh 30 juta. Tapi payah bloe tanoh, hana tanoh. Ureueng Medan nyan. Tanoh ka hana, pane mungken lé, gangkot tanoh di gampông, bang na peuduek malam lampôh gob cit ka. Ha, peue kuweh lapéh peugah rumoh. Ha, ka meunan. Jadi peurtanyaan bèk panyang-panyang that, meunyoe kriet peugah aju. Ha, nyan meunan taneuk peugah. Ha, bèk kriet jiwa. Oh, teukeudi hana beungoh nyoe mak hana peue-peue. Neupeusapat minggu keue, insya Allah geumeurumpok ngon ureueng nyoe watèe acara di enteuk. Ha, watèe di keudè pliek lagèe tapeugah bunoe. Oh, nyang na beungoh nyoe, neuneuk jok, dub nyang neujok, lôn teurimong deungon lapang dada, kon neubantu lôn seucara pribadi, teutapi neubantu pikeran dan nyoe tabantu tapeuseulamat ureueng nyang ka geuteurimong Islam. Mualaf itu milik bersama. Ha, ramé geuda sabab. Sikureueng geumandum. Ha, geuéh BO. Jeuet neukalon, jeuet neukalon bak media, hana layak, sikon, kon teumpat. Ha. Nyang bèk tatanyong, ho ureueng nyoe, ho ureueng jih, pat pi nyoe, ho keuh jih, nyan bèk. Ha, nyan hana, nyan kon peurtanyaan. Sabab tanyoe ureueng beriman tak layak mempertanyakan demikian. Nyan keuh nyan nyang jeuet lôn sampaikan. Seumoga na peurhatian. Teukeudi na keukurangan-keukurangan, nyoe lôn lakèe meu'ah beurayeuk that, keuseuhatan pih lôn kureueng that-that. Óh lheueh nyan, buet nyoe adak jeuet bèk seb sibeungoh tasanton aneuk yatim nyoe, kareuna acara tanyoe na tiep minggu, maka di mana minggu geutanyoe jamaah, maka minggu itulah kita mulai dengan bersedekah. Nyan nyang cocok saran lôn. Hai tidak tameuteubiet-teubiet aju. Kareuna panitia tameupaka-paka aju, tameujok-jok aju. Pat taseumayang, oi pulan. Ha, aneuk yatim lam sagoe nyan dalam keumeusidan seumeujid nyan, ha, peuteubiet. Oh, hana geuteubiet. Tatanyong padum droe ureueng, tapeugöt amplop aju, beusama rata, tajok bak panitia untuk geujak intat u rumoh. Kita biasakan memulai membuka mata melihat dunia dengan mengambil berkat, taseumayang jamaah, menunggu pagi sampai isyraq, peungeuh uroe geupeugah le that beureukat seulamat iman, di antara faedah maté até gob han maté até tanyoe, dan tatamah keubaikan dengan memulai memberi sedekah semampu. Hana payah le-le that, hana payah beutôi-beutôi. Dub nyang na, meurumpok 70 ribèe sapo, ka keu 70 ribèe sapo. Meurumpok 30 ribèe sapo, ka keu 30 ribèe sapo, meunurot péng. Ha, pat nyang tabeudôh tanyoe tajak seumayang, Tamohon bak panitia, beugeutem tangani siat, mi hase geupeuteubiet, ni tem geupeuteubiet, nyang hase geupeuteubiet, kadang cék-cék siat, beungoh, ataupun mak nyang hana sehat, hana soe mé u seumeujid, nyan tapulang bak panitia geuintat siat. Berarti tanyoe tiep minggu na tajok breueh lah meusiharé sapo meunan kira-kira peue nyang geubloe-geubloe geuh. Nyan saran bak lôn, meunyoe cocok untuk beungoh nyoe, tapadai nyoe, leubeh dan kureueng lôn tuan lakée meu'ah. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.